Jagani onek borok clear ya na, o jagani ani tinta demand. Pradhan Mantri ni uddeshe ang kaisa memorandum twinai Delhi o himwi thanai. O memorandum ni sakhor, prothom sakhor ang rwnai. O memorandum ni sakhor ang ani yaksino rawi, koyekdin bisingo yaksino rawi ang thwi bai sakhor rwnai. Itihaso saimiyano sabo nijeni thwi bai sakhor rwnai memorandum yapharkha. Hingkhe o je memorandum ni tinta point wngkha, number 1 wngkha Greater Tipraland, number 2 wngkha Tiprasa Accord, 12 mas wngwi bo tabuk dakti dakti bastobayon khaijak yano khaidi. Tei sobse guruttopurno bishoy wngkha je refugee Tripura rajyo o je Bangladeshi hapmani, abono kendro sorkar je decision naharmani, abono bastobayon khaina thangkhe Tripura o kisu onyo rokom ma khainai. Tam bagwi himale Tripura rajyo o prosason sompurno sana thangkha hwnkhe Bangladeshi bai influence khaijagwi twijuljagwi tong. Aboni bagwi Bangladeshi rwkhlaina hinphano para kami rogo se kisa misa chwng romwi phunuk laima phano, misil meeting khai se Bangladeshi go back hinphano, bastobe jodi Bangladeshi rwkhlainani hwnkha hwnkhe oroni bo ani demand ekta tongnai, kendro sorkar jebabe bolong borok rwkhlaina phoro Dogra force army rohorwi nai nini bolong borok domon khaika. Bangladeshi oro jodi domon khaina thangkha hwnkhe kendro sorkar army rwui, army ni regiment rohorwi, nogo nogo kaui check khaiwi, committee gothon khaiwi, Bangladeshi identify khai rohor ma kha hwnkhe simino oro jagao Bangladeshi no rohor manani sombhabona. Aboni bagwi abo khaina bagwi bo ani kaisa demand tongnai. Tei oroni o thwi bai swimani tei himwi thangmani ektano karon. Abo wngkha Tripura rajyo 90% no Bangladesh bai surrounded kaisa state. 90% no chikonsa rajyo Bangladesh bai border sharing khaio. Tabuk Bangladesh ni Doctor Yunus ni sorkar sompurno bhabe China, Pakistan bai influenced. Ar China, Pakistan ni monobhab Bharatborsho ni proti kokhonoi kaham ya. Hingkhe aboni bagwi Bangladesh Bharatborsho hapnani sobche boro gateway wngkha Tripura rajyo. Je jagao Aadhaar card, ration card sob kisuno rang 5-10 hajar ni binimoyeno Bangladeshi logo logo swnamwi nai mano. Ar oroni bisingtwi Bangladeshi habwino Bharatborsho ni bibhinno jagao habwi nai Pakistan tei Bangladesh ni modot bai, China ni modot bai Bharat birodhi karjokolap khaio ebong khaimani proman bo bar bar chwng nukha. Se bo Bangladeshi Hindu phano wngthung, Buddhist phano wngthung, bo Muslim phano wngthung, bo Pakistan ni agent khainai samung tangmani chwng kwbangma proman tabuk chwng nugwi tongo. Ei jinisno bujoknani bagwi tei o je chwng je jaga chwng oroni indigenous tei Tripura ni ha rok tongwi tongo. Chwng red line cross khainai chini ekdom ses simanao chwng bachajak, chini tei kunu upai kwrwi kha mohai jaga tong tongo. Ar oroni bisingtwino Bharatborsho ni bo onek khoti wngwi mano. Aboni bagwi chwng red line area bachajak, aboni bagwino abono message rwna bagwino ani nijeni yaksino rawi nai, yaksini thwi baino ang soi riwi nai, o memorandum no swiwi ang o Delhi ni uddeshe ang rowna rwnai hinwi uansuk kha. Tei plus Delhi o thangna swkang ani ekta wish tei jottoni thani ani kaisa ashirbad ani nango. Aboni bagwi 12 lokho Tiprasarokni ashirbad, 16 lokho ADC basini ashirbad, 40 lokho Tripura rajyoni mul nibasirokni ashirbad tei Buddho, chini Jisu Khristo, chini Baba Goria, jotto nino kaisa ashirbad nango. Aboni bagwi ang jotto ashirbad solono ang thangna swkang kaisa gola twi nai. O gola o jotto jagani ha no mosom sang nawi nai buthup khainai. Aboni bagwi ang thangnai Benubon Buddha Bihar, aroni ha mosom sananai. Aboni bagwi ang thangnai chini Baba Hori Chan, bini ha mosom sananai. Aboni bagwi ang thangnai chini Ma Tripureswari Mondir, aroni ha mosom sananai. Raima Sormani ha mosom sananai. bo somoyo ang thangnai, aboni date bo declare rwnai, ha mochomsa nawi golao supungna bagwi. Tei chini je itihas tongmani, chini Pilakni ha mochomsa, chini Unakotini ha mochomsa, 14 debotani ha mochomsa, tei chini Raima Sorma, chini aroni Photebai Rangi aroni ha mochomsa, tei chini Ama Tripureswari Mondir, tei o chini Rajbari Tripura rajyoni itihasni je gourab, ni je tabuk je thong thong srai srai bachai tongmani je chini Rajbari aroni ha mochomsa, tei bubak tongmani je chini Rajbari aroni ha mochomsa, tei bubagrani ashirbad nawino ang o je obhijan no ang itihas srishti khainai, kaisa onyo betikromi andolon khaina bagwi nai. O aroni ha mochomsa nai bubagrani ashirbad nawi o golano twino thwi bai swijak, soi rwjak memorandum no twino o je tinta demand no twinai ang Delhi ni uddesho bwskang talo first week o ang rowna rwnai hinwi ang tini oroni bo bwkhano ang mindset ang khai paikha, oro jagao ang somai tang paikha, aboni bagwi joto ani lukurok bai malaikha, jotono ano somorthon rwnani bagwi ready. Tei o jagao ang tei kaisa kobokmung narogo. MLA MDC montri wngnani abo boro bepari. MLA MDC montri wngnani para para o khwtwng bak kha hwnkhe, meeting khai kha hwnkhe, misil meeting khai kha hwnkhe, parani borok bai mili misi tong kha hwnkhe no MLA MDC wngwi mano. Kintu MLA MDC wngmani bai to chini somosyani somadhan wngya. Koto borok MLA MDC montri wngwi thangkha. Kintu somosyani somadhan tamo bai wngya. Hwnkhe abai khaina bagwi to aswk porishrom khaina nangya. Kintu chini asol je somosyani somadhan, chini je yarwngni je somosyani somadhan khaina thangkhe betikromi andolon khaina nangsinai, bolidan rwna nangsinai, aboni bagwino o je andolon, o je movement abo ang khainani bagwi tiyar mankha, ang baidho mankha, o jagao ang kebono jobordosti phaidini, ang kebono kobokya, kebono force bo khaiya, karon jatini bagwi, deshni bagwi bolidan khaina bagwi nijeni soditchai se chwng ma khainai. Khudiram thwimani bo soditchai thwio. Nini Telangana mana phoro bwsago hor mwswngwi Telangana ni bagwi je thwinai, borok bo sak sakni soditchai thwio, kuno neta dagiya. Ang bo ani nijeni soditchai no o je movement o je sacrifice no ang khainani bagwi tiyar mankha, karon hai khe kuno upai kwrwi kha. Chini Tiprasa rokni bobisot ondhokar. Omoni bagwi obo khaina bagwi ang tabuk tiyar wngkha, ani lukurok bai ani kormirok bai salaikha. Jotono kaham tongbaithung, tei jotono kaham kwrwng tongbaithung, tei ang oroni o jodi kiphilwi phaikha hwnkha khe, jodi kaham kwrwng khe kiphilwi phaima hwnkhe oboni next step tamo khailainai, obono haino hai ang bubagra bai bo phainai, discussion khai phainai. Aswk kok sana bagwino tini oroni o norokni bwskango ma phaimani tei oroni ani amchaini jora leadership bai bo ang malaimani. Hambai.